Felipe, étudiant en école de commerce, avait toujours été attiré par la tranquillité de la nature, cherchant un refuge où il pourrait trouver la paix et la clarté. Originaire de Colombie, il avait grandi à Bogota, au cœur d'une ville vibrante, mais éloignée des rivières et des grands espaces naturels. Depuis 5 ans qu'il habitait à Paris, il sentait parfois ce lien s'effilocher comme une corde trop tendue entre deux rives. Son caractère doux et calme le poussait souvent à chercher des moments de solitude et de contemplation, loin de l'agitation urbaine. Un matin, alors que la ville s'éveillait dans un balai de klaxons étouffés et de conversations pressées, il ressentit l'appel du silence. Un souffle intérieur lui indiquait qu'il était temps de s'éloigner, de chercher un espace où il pourrait respirer autrement. Il se laissa guider par cette intuition et marcha sans but précis, suivant les ruelles encore baignées dans la fraîcheur matinale. Le vent portait avec lui une légère odeur de terre humide, rappelant la promesse d'une pluie lointaine. L'étudiant inspira profondément, laissant cet arôme mélangé de pierre et de végétation le ramener à des souvenirs enfouis. Il continua d'avancer, les pavés de la ville laissant place à un chemin de terre bordé de hautes herbes, où le chant des oiseaux prenait le pas sur le murmure lointain des voitures. Après un long moment aéré, il aperçut une trouée entre les arbres et s'y engouffra, son cœur battant avec une douce excitation. Là, au creux d'une clairière oubliée, un ruisseau serpentait doucement, dessinant des courbes délicates entre les rochers arrondis par le temps. Son eau claire reflétait les premiers rayons dorés du soleil, faisant scintiller sa surface comme un voile de soie liquide. Felipe s'approcha lentement, savourant chaque pas. Le sol sous ses pieds était souple, imprégné de la rosée du matin. L'air portait un parfum boisé, une alliance de mousse fraîche, de feuilles encore endormies et de l'odeur légèrement sucrée des fleurs sauvages qui s'épanouissaient au bord de l'eau. Il s'accroupit au bord du ruisseau et laissa ses doigts effleurer la surface. La fraîcheur de l'eau le fit frissonner légèrement, mais il ne retira pas la main. Il aimait cette sensation, ce contact direct avec l'élément vivant. Chaque gouttelette qui s'égouttait de sa peau ramenait avec elle une impression familière, un souvenir diffus d'après-midi passé à contempler les rivières de son pays natal. Les yeux mi-clos, il se laissa aller à la contemplation. L'eau courait doucement sur les pierres, créant de minuscules cascades argentées qui éclaboussaient la mousse tendre accrochée aux rochers. De temps à autre, un poisson furtif traversait les reflets du matin, dessinant de fines ombres qui s'étiraient avant de disparaître. Un papillon aux ailes tachetées de bleu voltigea près de lui, effleurant presque son visage avant de poursuivre sa danse aérienne. Le jeune homme ferma les yeux et inspira profondément. L'humidité de l'air glissa sur sa peau et une sensation de calme absolu l'envahit. Ici, il n'était plus un étudiant en école de commerce, ni un voyageur en quête de repères. Il était simplement lui-même, un homme assis au bord d'un ruisseau, écoutant la voix ancienne et intime de l'eau. À cet instant, les frontières s'effaçaient. Il n'y avait plus de distance entre son pays et cette terre, entre son passé et son présent. Il comprit que ce ruisseau, bien qu'étranger à ses souvenirs, lui offrait la même promesse que les rivières de son enfance, celle d'un lieu où l'âme peut s'apaiser, où les pensées s'écoulent librement, lavées de toute inquiétude. Il ouvrit les yeux, le regard empreint de douceur. Le soleil s'élevait lentement, tissant des éclats dorés sur l'eau en mouvement. Il se releva, étira ses bras vers le ciel et laissa un sourire naître sur ses lèvres. Il savait désormais que peu importe où il se trouvait, la rivière du souvenir coulerait toujours en lui, l'accompagnant dans chaque pas, dans chaque silence. Alors, il reprit son chemin, le cœur léger et l'esprit en paix, prêt à embrasser l'horizon à venir, et continua sa marche, laissant derrière lui la clairière et le ruisseau. Le chemin de terre se transforma peu à peu en un sentier plus étroit,
bordée de fougères et de buissons fleuris. Les rayons du soleil filtraient à travers les feuillages, dessinant des motifs lumineux sur le sol. Il avançait lentement, savourant chaque instant, chaque détail de ce paysage apaisant. Au détour d'un virage, il découvrit une petite cabane en bois, nichée au cœur de la forêt. Elle semblait abandonnée depuis longtemps, mais conservait un charme rustique et accueillant. Il s'approcha, poussé par la curiosité. La porte grinça légèrement lorsqu'il l'ouvrit, relevant un intérieur simple mais chaleureux. Une table en bois, quelques chaises, un vieux poêle à bois et un lit recouvert d'une couverture en laine tissée à la main. Il s'assit sur une des chaises, laissant son regard vagabonder à travers la fenêtre. Les arbres se balançaient doucement sous la brise, les feuilles murmurant des secrets anciens. Felipe se sentit envahi par une profonde sérénité. Il ferma les yeux et se laissa bercer par les sons de la nature, le chant des oiseaux, le bruissement des feuilles, le craquement lointain des branches. Après un moment de repos, il décida d'explorer les alentours de la cabane. Il découvrit un petit potager envahi par les mauvaises herbes, mais où quelques légumes avaient réussi à pousser malgré le manque de soins. Il se mit à genoux et commença à arracher les herbes, redonnant une vie à ce petit coin de terre. Le contact avec la terre humide et fraîche lui procura une sensation de plénitude. Il se sentait connecté à quelque chose de plus grand, de plus profond. Alors qu'il travaillait dans le potager, il entendit un bruissement dans les buissons voisins. Il leva les yeux et aperçut un renard au pelage roux et brillant qui l'observait avec curiosité. L'animal semblait habitué à la présence humaine, car il ne montrait aucun signe de peur. Il resta immobile, savourant cet instant magique. Le renard s'approchant lentement, ses yeux vifs scrutant l'apprenti jardinier avec intérêt. Il remarqua les détails du renard, ses oreilles pointues, son museau fin, sa queue touffue qui se balançait doucement. Le renard fit quelques pas de plus, s'arrêtant à une courte distance du jeune homme. Il semblait intrigué par cet humain qui était dans le potager. Felipe, toujours immobile, sentit une connexion particulière avec l'animal. Il y avait une sorte de respect mutuel, une reconnaissance silencieuse de la présence de l'autre. Le renard inclina légèrement la tête, comme s'il évaluait le jeune homme, puis, avec une grâce naturelle, il fit un tour complet autour de lui. Ses mouvements fluides et élégants, il pouvait presque les sentir. Il pouvait distinguer le souffle léger du renard, tant il était proche. L'animal s'arrêta un instant, regardant Felipe droit dans les yeux, avant de disparaître silencieusement dans les fourrés, le laissant émerveillé par cette rencontre inattendue. La journée avait passé si vite et le soleil commençait à décliner, teintant le ciel de nuances orangées et roses. L'étudiant s'assit sur le perron de la cabane, admirant le spectacle de la nature. Il se sentait en paix, loin des tumultes de la ville, loin des préoccupations quotidiennes. Ici, il pouvait simplement être, exister sans artifice. La nuit tomba doucement, enveloppant la forêt d'un manteau de silence. Felipe alluma un feu dans le poêle, réchauffant l'intérieur de la cabane d'une douce lueur orangée. Il s'allongea sur le lit, écoutant le crépitement des flammes et le murmure lointain du ruisseau. Ses pensées s'apaisèrent, ses soucis s'évanouirent, laissant place à une douce somnolence. Le lit, bien que modeste, offrait un confort inattendu. La couverture en laine, légèrement rugueuse sous ses doigts, dégageait une chaleur réconfortante. Il pouvait sentir chaque fibre contre sa peau, comme un doux cocon protecteur. Le feu dans le poêle projetait des ombres dansantes sur les murs, créant un spectacle hypnotique qui invitait à se laisser aller. Le silence de la nuit,
était ponctué par le son apaisant de la forêt, le ululement lointain d'une chouette, le bruissement des feuilles sous une brise légère, le craquement occasionnel des branches ajoutait une symphonie naturelle à son environnement. Felipe se laissa bercer par ces sons, sentant son corps se détendre complètement. Il ferma les yeux, savourant la sensation de ses muscles qui se relâchaient peu à peu. L'odeur du bois brûlé dans le poêle emplissait la pièce, mêlée à celle plus subtile de la terre et des plantes qui l'entouraient. Chaque inspiration apportait une bouffée de sérénité, comme si l'air lui-même était imprégné de calme. Son esprit commença à dériver, les pensées se faisaient de plus en plus floues et distantes. Il se sentait enveloppé dans une bulle de tranquillité, où rien ne pouvait l'atteindre. Le murmure du ruisseau, bien que lointain, semblait résonner en lui, comme un écho apaisant qui l'accompagnait vers le sommeil. Felipe s'endormit ainsi, bercé par les sons de la nature, le cœur léger et l'esprit en paix. Son sommeil fut profond et réparateur, un moment de pure déconnexion où il pouvait enfin se ressourcer pleinement.